I le suafa mamalu o le atua le tamā le ano ma le agaga paia o te faatalofa faaalo atu ai I le paia ma le mamalu o le au faafofoga lenei foʻi taeaofou paia le tatou ekalesia e tasua o le tatou tinā le au faigaluega ma o latou faletua ia e maise foʻi le vaseaga o te akono faapea le loaloa o le tatou ekalesia faatalofa atu ai ia mai maunga tele se ia paia maunga iti le mamalu o sa ma whaingita ia o le tara le lei o whainga luanga tutofi te nane le mamalu o Samoa I le awhio tapau ma ainga ia ma le la tai o whanu polu manu tele lau whaafonga wha malo le soifua I loutou soifua maua ma loutou langi ma maa ai o te fia e whaatalofa whaapito atuai na e tātou mtua tausi I mamalu o loo whiangai foi ma le tāu li o le whala ma le apulo o tōwhanga. Ia manisi foi o ngotia I whanoanoanga. Whamalo I loto taliti ngā. Whamalo I loto o na sai ma le whatotoa. Tātou te whamoe moe pēa I le langalanga mai o le tātou whamai sili. Ia na te taitolua ina o tātou mawhtianga. O te teletonu o lo tō maua foi se tae au fōu I le manuia. Ia ma le file mu o le tātou tua. Ai, o maia si tu whātasi o tātou whamoe moe, si tātou tāpua I whātasi atu I le tua. Ua e li ua lo utangi tu I le siva, ua e te tala e se ina lo ia tala, ia e fusia au I le fia, ina ia pesi atu ia te oe lo mamalu, ma le mapulava. Ia o vai lo utua, o te vi atu ia te oe whaavavau lava. Amene, se o tātou te tālo. Le atua tōru tasi pa iae, o le ou le mana ma le malosi o malava. O le ou foi le vi inga mai lau ngutu o mātou tangata, o e ua talitonu ma whātua tua ia te oe lo mātou tua. Wa poto ma sauni mai lau whanau I nei tai au. Mātou te avantu ia te oe le taulanga o le tapua inga o le whawhutai, o le whamanu, ia whapefoi le whatu e senga manisi o mātou manaonga. E ala I le nei sauninga o mātou sauni atu I luma o lau fio. Ai pangalea le atua I le aiso mātou atu toa, e mawhai ai o na whaia le nei ngā luenga. Se ngā luenga e tau o na tāna whiangai ma le paia ma le mamalu o lawa fio le atua. O mātou whanau nau I a te oe fio maia. Fio ifo I o mātou loto taito tasi o malafa. Whaatumu lia o mātou whamoe moe. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga I le nganga ma le whaamaoni lava. O le nāla mātou ulu ai te talo. Tu inatu I lawa fio ma o mātou loto whaatuatua I ma le loto whawhitai. E ala ia Jesu ke riso lo mātou wali I ma le whaola. Amene. O le ase o tātou vi le tua I lona vi ingau ua saunia mai le kalesia whapoptonga Jesu I mangele. Casino
O le ase i o tātou whaita wina ni si o upu mai le fionga pa ia le atua ma wai se taita iala mo tātou nei whoitai a fou. Tusi mai le whenga inga tuai i le tusi a le perfecta i seia o te whaita wina i lona mata upo e fast fulu i ona whai upo mua e whangata i le whai upo e sifulu maltasi. I seia o lona mata upo e fast fulu o te whaita wina le whai upo mua whangata i le whai upo e sifulu maltasi. Whawhonga maia o a fionga pa ia nei a le atua. I outou whaamawhanawhana, he nā whaamawhanawhana atuia outou i lo nuu, ua whita lai mai ai lo outou atua. I outou whaamatala loto i a Yerusalema, ma outou alalanga i a teia. Wa i ui na pōlona tinga, wa tauia lana mio le tonu. A wā wana maua whaalua mai le lima o Iova, le taui ona oana sala uma. O le leo o le wa alanga i le vao, i nā teuia outou le ala o Iova. I outou whaalau le leia le ala tele i le vao la fulafua, mo lo tātou atua. O vanu uma e whaaya ina ia, o maunga uma ma mea maupu pu e wha maulalo ina ia, o mea wha whatiata mai e whai ma mea wha launga tasi ia, ma mea ngawa e whai ma mea lau lelei. O na wha alia mai ai leo le pupula o Iova, e wa aia lava e tangata uma whatasi, a wā ua whitalai mai ai le whafonga o Iova. Ua whai mai le leo i nā alanga ia. O na whai atu leo o ia, sea ea se upu o te alanga ina. O tangata uma o le mutia i lātou, ma lo lātou le lei uma, e tusa lea ma le funga o le vao. E mangu le mutia, e to ulu le funga, a wā o le manava o Iova wangi mai ai. E moni o le mutia lava le nuu. E mangu le mutia, e to ulu le funga, a o le fionga alo tātou atua, e tu maulea e whavavau. Alua e le maunga mawalunga, o oele au mai le tala le lei i a Siona, i a matuale o tele, o oele au mai le tala le lei i a Yerusalema, i a leo tele au wale fefe, whaiatu i a aio iuta, whauta i lo outou atua. Whauta e a fio mai le lio Iova ma le malosi, e pule lona a ao mo ia. Whauta, wa ia te ia lana taui, wa iona luma le titongi o lana ngā luenga. Na te leo ina lona lafu, e pei o le leo mā moe, na te sapaia ta mai mā moe i ona lima, ma tau ave i la tau i lona fata, na te taitai file mu i mā moe, ua whana nao. Whamanuia tele mai le atua i le tātou whaitau, ma le tātou whaanongolongo i lana fionga pa ia. Tu mau mailo na nganga e whamana malama atili i o tātou whamoimoe, a ia tu mau ia te ia lona vi inga, i neo na pō se ia o i le whaavavau lava, amene. O le a tātou toi vi i le atua, i le vi inga, ua saunia mai e le kālesia whapoptonga Jesu i Samoa i mangele.
o le ase i o tātou whaalatalata i lumo le atua e ala i le tātou te talo o le whawhitai, tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ai, le ou le mana ma le malosi u malava. O le ou le vi inga u malava le atua. Ua vi ia oe lau e kalesia manu malo o i le langi. Ua vi ia voi oe lau e kalesia tawivi o i le ola nei. Ua vi ia oe latou uma o e talitonu ma whatua tua i lou suafa. Mai latou o e ua e alofangia. Ua latou i loa ma whatua tua i a te oe ai maise o lo walo pele o Yesu Keliso. Mātou te watu i le nganga whaafetai i a te oe le nei tae au. A wā e whaia le nei fo i awanoa. E o mai whaatasi ai lau whanau i lunga o ala leo. Mātou te whaia ai le nei tāpua inga i a te oe le atua soifua. Mātou te whawhitai le ola fau ma le malosi fau ua e tului i o mātou ola. Ma awanoa ua e whaau ngā ina i o mātou tangata. O ata leni maanga waa ua e foai i a te i mātou taito tasi. Ua mātou toi o atuai i a te oe tāpuai ai i lawa fio. Ma tautua ina lo lava suafa mamalu. O lo mātou tiu te tau avelea, o le fatua inga tausi o le tangata soifua o talitonu i a te oe. Le tui nātu pea i a te oe o le vi inga i aso o malava e le au noa. O whapena ina lau whanau i le nei tae au. Ua mātou wala whai manuia o lawa fio. Vi ia oe lo mātou matai. Mātou whawhitai o manuia ese, so se awala wa e awala ina mai ai au tau singa ia te mātou. O mea lofa o le tino, o mea lofa o le mawhauwhau. Ia e whapena fo i mea lofa o le anganga. Ua e wha tamau a inga ina o mātou wola i so se tū. O le ngata ina e whaia le lalolangi mātango fie mo le tangata ola. A o whapena ona e whatumu ina i lo mātango fie. O au mea lofa ese mātou te whaao ngaina. Mātou whawhitai le tua i o manuia i te tonu o mātou ainga. E le mawhitanga mātua ma whanau. O lo iai le lofa fe tausi ai. Ma le lofa fe oe ai. O au mea lofa silia mo le tangata i te tonu o mawhitanga i ainga. Le tua mātou te whawhitai la wafio. Wa le ngata i te tonu o mātou ainga wa whaasa fu atu i istangata. Ia e maise o mawhitanga wa mātou whaia i a wala ese. Se ia o lava i mawhitanga i te tonu o mātou e kalesia. Mātou te whawhitai la wafio wa e ui na iaiva vao i lo mātou wola. Whio ai ma le ola. Whengasolo ai o lau whanau pei tai le tua. Wa e whao ngā ina ia a wala ese. Mātou te wheilo ai lungo pe au le ea. E mātou te tāpua i ma mafuta i lumo o la wafio lo mātou mutai. Mātou whawhitai i a te oe. A wa le ngata i na o mātou wola i le ola nei. A wa whape nao na e alofangia o mātou ainga. O e alofangia tangata o lo alo lofa i a te mātou. E ala i lo manuia sa saatu i a te ilatou. Le tua mātou te whawhitai ai i lau fio. A wa le masino lo wasia si mai teimi uma o lo mātou wola. E te asiasi mai lo mana, e te asiasi mai lo malamalama, i te wha malamalama ina o mātou wala pōngi sā.
e te asi mai e awala i le awina mai ma tuu ina mai o mea lofa ese e ai o tā leni ua maanga waa ua mātou whao ngaina. Le atua wa e asi mai fo i lo wa au tutoo o mea whainga tā mātou te whia ngai a wa avea ia mea uma le atua e ao ina ai i mātou e ala i le whātuatua ina ia sanga whaamalo si ai pea lo mātou wola tali tonu ia te oe lo mātou mtai. Mātou whawhitai la wa fiona o lau tuspa ia sa mātou whaitawina o lo awala mai ai i lau fionga pa ia whasino manga o lo mātou wola. E taula i ai o mātou wolanga i aso whaiso. Le atua mātou te whawhitai ai a wā ua manino la mātou whaitau. Ua le ngata ina manino a ua e whasusulu mai ai lo malamalama. Ma e au mai ai a te mātou ma whamatala au ili i o mātou ola. Lau fio ma lo lava fina ngalo. E au ina o mātou sava vali i o awala. Ua e awina mai ai i a te mātou. Ia whaasinonga ese mo lo mātou ola. Mātou te whawhitai lau fio e ala i lo nganga pa ia. Lo sulu i ai o mātou ola ia sa uma. I lona malamalama pupula tele mai. Tau tō lua ina lo mātou vai ma le whatau vai le ola nei. Ao mātou ola ma auna ma tau tua ai lau fio. E le ngata e awala i isi tangata. Ia e whapena i lau ngā nuenga wa e titofi na ai i mātou lo mātou mtai. Sili nei mea uma o lo mātou whawhitai e ala i ai e sukeriso lo mātou walii ma lo mātou whaola. Le wala na e fio mai ai i le lalolangi. O ia o lau upu. O sa e whaia le langi ma le lalolangi e ala i a te ia. E le aise mea na whaia e le i whaia e ia. A wā o ia o le fofonga tau moli o oe lo mātou mtai. Le ngā luenga whita na whiangai ma lo mātou walii o Iesu. E ala i le sa tauro ti ngā ma whaingata. Ina ia au mai ma moli mai ai i le tangata. Le ola ua whaola ina. Ai ao ina o mātou talitonu ma whatua tua i a te oe. Mātou walo lofa i lagu fio i le anganga ma le whaamaoni. Tu ina atu i lagu fio o mātou wola atu toa. Tau tua ina ai lagu fio e ala i mea lofa wa e wha. Wa mātou na nofo whaatalitali ma le mautinoa. I lo whaamaoni i le atua. Le teimi e toia fio mai ai lo mātou wali o Iesu Keriso. E fio mai o ia o le tupu o le li o ali. Mātou whaatalitali ma le mautinoa. Le aso e fio mai ai lunga o au. Pei foi ona wa aia e o mātou ta mua le e kalesia. O e sa lātou moli mawina lo na toia fio atu i le langi. Le tuolo mātou matai, ia tu mau ia te oe le vi inga, o le whanetanga, o le pule ao ma le mana. Nei ma se ia o i le whaavavau lava. Amene. O sina mawhauwhaunga whale nganga mo i tātou i le nei tai au. Ta pue ina ai lo tātou wola tautua, ta pue ina ai lo tātou wola whale nganga. Taula i ai i ale o tātou wola. E ala i ai e suke riso lo tātou ali. O ana fionga e pei ona tātou whaitau i le nei tai au. Ia o la whapena o na maua mai ai. Ia se whasino ala mo i tātou. I le tātou fo i savalinga i le nei tausanga. Ia ua tātou whasoro solo atu. Ia i le masina muli o le nei fo i tausanga. Ma i le tātou whainga amalanga i le nā fo i le tausanga ma i le amatanga. Se i o mai i le nei vai tau. Tātou te whawhitaia le alofa ma le anga le leo le tātou mtai.
e ui lava in tātou whengai ma whaingata. Ia olo maua pēa wanoa tātou te whawaa ai ai. E lunga o pēa wale ea. Ia e pei whoi ono tātou whaiel nei whoi taia whou. Ai ole whai upe valu ole. O tusi sa tātou whai tau wina le i sei alo na matau pe whas fulu olo o iaise whoi tau whapea. E mangu le mutia. E to ulu le funga. A ole a fionga o tātou tua. Tu mau le whamavau. E mangu le mutia. E to ulu le funga. A ole a fionga o tātou tua. Tu mau le whamavau. The grass withers and the flowers fade, but the word of our God stands forever. I'm reading from the New Living Translation. The grass withers and the flowers fade, but the word of our God stands forever. There are questions relating to this topic and any other topic that if we wish to dig deep into it, we need to ask those questions. In the likes of what does the prophet Isaiah mean when he says that the grass withers and the flowers fade, but the word of the Lord endures forever? What does he mean? Why did he say it? And what were the circumstances that existed during that time that made him say what he did? To kick off our exploration of this question at the foremost, let me say that there is a remarkable difference between God, the Creator, and His creation. That includes us. To put it simply, we understand that there is an end to everything in this world. In the book of Ecclesiastes, the teacher or the preacher says that generations come and generations go. The sun rises in the morning and sets in the evening. The wind blows south and then turns north. Very first chapter of the book of Ecclesiastes, verses 4 to 9. And then it sums up. The preacher says everything is meaningless. That's as far as the creation is concerned. God, the Creator, is completely different from His creation. God never changes. The Bible says that He is the same yesterday, today, and forever. God neither has a beginning nor an end. And so is His word. Isaiah says that the word of the Lord endures forever. It is everlasting. The word of the Lord is everlasting. If we look at the context of Isaiah 40 that we read this morning, it is the beginning of the second part of his prophecy, in which Isaiah is delivering the promise of hope and comfort to God's people. The fact of the matter is that they will be carried away in exile. Isaiah is saying or delivering the message to the people of Judah. There's no doubt about that. They have sinned against God, and God hates sin, and so He punishes sin. And as a result, they were going to suffer the consequences of their rebellion against God. And because of His nature as the righteous God, He doesn't turn a blind eye to sin. He still hates sin now. He loves the sinner, but He hates the sin. And He judges the sinner. And because of their sin, Jerusalem is going to be completely destroyed. This happened some 100 years before Jerusalem, when Judah was taken away into captivity. And they were going to be held in captivity in Babylon, and it
going to last for 70 years. They were not going to be in exile forever. Prophet Isaiah is delivering to them a promise from God. This was even before they went to exile. The promise was that he will comfort and save his people. The prophet Isaiah declared, "The grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever." People are like grass. For Isaiah, who is he referring to as grass and flowers? The answer is simply the people of Judah and the people of the whole world. The nations of this world are also referred to as grass and flowers because they don't last forever. People and nations are compared here to grass and flowers that wither away. Israel would be cut down like grass. The people were like flowers that had faded and fallen to the ground. All people are like grass, explained Isaiah, and all their faithfulness is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall because the breath of the Lord blows on them. Surely the people are grass. Even nations like Assyria and Babylon, after they had fulfilled their purpose, they would fade away when God breathed on them. Isaiah says, "Do not fret because of those who are evil, or be envious of those who do wrong. For like the grass, they will soon wither. Like green plants, they will soon die away." God promised Israel that no matter what, he still loved them and would forgive them. Humans are like grass that withers and flowers that fade. Whatever glory we possess is soon gone. Whatever you have in this world, even your life, not last forever. They would soon be gone. But if our foundation is based on the solid rock of God's unfailing word, our future is eternally secure. Jesus Christ has this to say. In his Sermon on the Mount, he says, "Anyone who listens to my teaching and follows it is a wise man. He's like a person who builds a house on solid rock. But anyone who hears my teaching and doesn't obey it is a fool, like a person who builds a house on sand." Part of his Sermon on the Mount in Matthew 7:24 and 26. All human life is a warfare. The Christian life is the most so, but the struggle will always not last forever. Troubles are removed in love when God forgives our sins. But there is a need for true repentance, because that is the repentance that is forgiven. True repentance. What has Isaiah said about the word of the Lord? What do we mean by the word of the Lord? How do we define word? One dictionary defines word as a sound or a combination of sounds that has a meaning and is spoken or written. In other words, a word is a thought that has been spoken or written. A thought is not a word until it is spoken or written. The word of the Lord, therefore, was from the mouth of God to the ears of Isaiah. And Israel should understand that what the prophet was bringing to them was from God himself. And what Isaiah was bringing to the people was the promise of hope and comfort. Remember, chapter 40 of the book of Isaiah, right through to the end, is the book of consolation. The message of hope, the message of forgiveness. God is going to forgive his people after he has judged them.
The Bible is the Word of God. The Bible contains the written word of the Lord. It is not just a thought in the mind of God. God has spoken his thoughts to man. The Bible is the record of God's spoken word. So what makes the word of the Lord endures forever? The answer is because it is the word of the Lord. It is the word that comes from the mouth of God himself. The book of Numbers 23, verse 19, this is what Balaam said to Balak. God is not a man, so he doesn't lie. He is not human, so he doesn't change his mind. Has he ever spoken and failed to act? Has he ever promised and not carried it through? Joshua says no. Not a single one of all the good promises the Lord has given to the family of Israel was left unfulfilled. Everything he had spoken came true. Joshua 21:45. The word of the Lord is the gospel that lasts forever. It is imperishable. It is everlasting. The Apostle Peter also says that, and that word is the good news that was preached to you. It is the gospel. 1 Peter 1:25. The word of the Lord is impenetrable in its evidence. There have been numerous assaults from the non-believers trying to overthrow the word of the Lord, but its historical records speak for themselves. The prophecies in the Bible have been fulfilled in the most remarkable way. The miracles in the word of the Lord are evidence of the divine power of God. The teaching of the Bible is the evidence of man's moral nature. The word of the Lord is unchangeable in its nature. People change. Nations change. We all change. Governments change. Everything changes. But the gospel remains the same. The word of the Lord is immortal in its influence. It stands forever, not only in the written book, but in the living soul of man, the believers who believe in the word of God. When we believe the word of the Lord, it enters the soul as a living force. It changes lives for the better. The influence of the word of the Lord permeates everything. It touches and changes man's nature. It removes fear. It brings consolation. It sanctifies the heart and life. Being born again. The gospel lives on. It lives forever. Christians, the word of the Lord nourishes our faith. It brings daily comfort and strength to us. It sustains our hope. God's people can look to the Lord and his word for comfort because his promises are reliable and eternal. Jehovah had vowed to bring restoration and salvation to Israel, and he did. The word of the Lord would come to pass and endure forever. God's promises can be counted on. They never fail, even in the worst times of our lives. Scripture often contrasts the permanence of God and his word and the temporariness of human. Human only lasts temporarily. Scripture, or the word of God, is permanent. The good news for believers is that God's faithful love and promised salvation endure forever for those who revere him and his word. This is what the psalmist has to say about our lives. Our days on earth are like grass, like wildflowers. We bloom and we die.
The wind blows and we are gone as though we had never been here. But the love of the Lord remains forever with those who fear him. People are here today and gone tomorrow. Flowers are not forever, and even the hardiest of blooms only lasts a short while. From morning to evening, and it's gone. Amid human weakness and instability, there is one thing that remains forever. It is the Word of God. Humans are temporary, but God's Word is eternal. It is permanent. It lives forever. The psalmist also confirms that. He says in Psalm 119, verse 89, "Forever, O Lord, your word is firmly fixed in the heavens." The word of the Lord is powerful. It is consistent and trustworthy. God keeps his promises and always accomplishes what he says he will do. He says, "My word goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it." Isaiah 55. The grass withers and the flowers fade, but the word of our God stands forever. E mangu le mutia, e te ulu le funga, a o le fionga o le tātou tua, tō maule e whawawau. Nā le winga o ia upo le perfect. Ai siana ia whaiai. Ma ani mea na tutupo le taimi o le perfect, nā fuai o na ia whaia iau. A o tātou amata matas tātou sueswenga le nefsili o lo tū mā tila i o tātou mā whauwhau, ma wha moe le mawhai o na wha tusa lia o le atua, se isi lava mea o le langi ma le lalo langi. E se mamau ale atua foa mai mea na ia foina. O le atua ele aiso na unga, ele ai voiso na amatanga, e tū mau le atua o ana nafi ma le so e o ai le whaavavau. Tātou malama foi e ai le unga o mea uma le nei lalo langi. Tusi al whaila unga whai mail whaia onga pol whaila unga e whapea e ma vai atu le tasi tupulanga, ai sau le tasi tupulanga. E alua e foi le la, e alu ifo foi le la, ma whata alisi atu o ia, i le mea na alua e ai. E angi le matangi I saute, ona li liu le I matu. A mai vai lau tele al whaila unga le lalo langi ma mea o tumuai, o mea uma o le ai al matang. O la I seia o le afionga le atua e tū mau e whamavau. Am tau pe fast food o le tusi al perfecta o Isaia sa tātou waita wina. O le amatanga le o le vaenga lona lua o le tusi al perfecta. Vaenga le uta ua o le au waito whaal tuspa ia o le tusi o whaamafan whananga. Al vaenga le o lo fofola mai ai e le perfecta le whaamalo si au, ma le whaamoe moe ola mo tangata o le nuu o le atua. E le upe masani tātou whaalongolongo ai, atua na ia whao no o mai eile o le malu. Whaasolonga leo mea o le atu tupu ia Israelu mai uta. A ma ea o na whaapua ngā tia ina I lātou o na toe maua leo le lātou saolotonga. O le mea moni o le a wina mai e le atua na whaamasinonga I le nu. O na o lātou wang sala. Lo lātou wala fō vale I le atua. O na o le atua o ia o le ami o tonu e ino o ia I le angsala. O le taui o lātou a mi o leanga, o le ave whaatangata o tauaina I lātou I Papelonia. O le atua e tū mau, ana nafi ma le soe o le whaamavau. O lo ino fo I le atua I le angsala, e o mai I taimi nei. Al tala fia mo yuta, I le whaamavau lo lātou o la poronga. O lo wa valo atu e le perfecta I le nuu se folanga mai le atua. O le fe au wha ama whana a wa o le a lade ina I lātou e le atua
sa lātou os whiangai. Mai le perfecta, po le folango la ia wha ma whana malawe ai o na tangata. Fola mai le perfecta e mangu le mutia, e to ulu le funga, a o le fionga le tātou tua, to maule e wha. O le whiaula ua lunga le o tau whaile perfecta e moli atu i le nu. O le atua na ia fola le wha moe mo le saula tonga, o le atua e tu mau. O lana fionga e tu mau e wha. O le atua e wha maoni, a whai wa ia fola se mea, e le mawhai o na le taunu. E lua ni vaenga o le whai upul nei e fia turi loa e se au wha le nganga mo le nei tai au. Mua. O le tangata pei o le mutia. O lo fitalai manino le perfecta. O lo wha sino le mutia mao na funga i tangata. Fōlinga mai o lo wha sino fo i mā lo le lalolangi. O tangata ma lo le lalolangi. Ma mea uma oi le lalolangi. E manu ma vai atu. Ale se senga leo le lalolangi ma le fionga le atu. A wa fionga uma ua tu lei mai le fonga o le atua. E tu maulo na wha maoni o le wha vavau. E le ngata o le tangata e pu o naso. Wha pena fo i lona le lei ma lona wha maoni. E pei au le funga o le vau. E le lei ma wha maoni na o sina teimi le titi. E o lava e tunu e pei o Asuria ma Papilonia. A umona vea i la tau e le atua ma wala o lana wha sinonga i tangata Israelu. O na mouat fo i leo i la tau. O le malama wha le atua fo i leo o lo il Faisalam. Na ia wha pea nei. A ua e te wha meo o na oe a mio leanga. A wa fo i te losi o na oe whai mea leanga. A wai le pine o na sele e se ina i la tau e pei o le muti. E mai i la tau e pei o le vau mua lanu o lola. Salamo tos fulfitu fau mua ma le lua. A o le ua fola atu e le perfecta i tangata yuta po o fea lava e o iai a la tau a mio leanga. E alofa pea le atua ia i la tau. Ma ia wha ma ngalo ia te i la tau. Ma ia toe au maia i la tau i le sauratonga. Ina wa la tau salmo. Nau soil nei tai au. Wha tusa i tā tau ma mutia e mangu ma funga e to ulu. E le ngata i o tātou tino au ngavale. Ai wa wha pe fo i o tātou ma malu. Ma tūlanga tau aloa e vave o na mo atu. E sui ai le lalolangi ma lo tātou soifuanga. E sui ai fo i o tātou langona. O le teimi wata, o le teimi fo i o tangi. O le teimi wa fia, o le teimi fo i o whanoa noa. Pape nā lava winga o le soifuanga nei. E a whai e wha vai lo tātou whatua tua i le papa mautu o le fionga le tua. O le a saunga le mu e wha vau lo tātou lumana. La o onga le a ie soi lana la unga i lunga o le maunga. Na ia whitalai ia wha pea o le nei. A ise wha longo ia upu ma whaia ia. O te whātu soina o ia le tangata poto. Wana whaia lo na whale i lunga o le papa. Ai se wha longo fo ia upu nei ai le whaia ia. Whātu soina o ia le tangata valea. Na whaia lo na whale i lunga o le oneone. O Yesu o le papa malosi. E mausa li ma mautu ai lo tātou wola whaavavau. O lo tātou whia ngai ma whaingatai mata lasi mai. O lo tātou te wivi ai ia mea whaingatai. Ai maise lava i le soifuanga wha keresian. Ai peitai. O stawi vinga i le tu mau. Wai ave sina i le tua o tātou wha whita au le ala i lo na alofa wha mangalo. Pe a whai tātou te sala mō wha maoni. Ma fuli tua i o tātou o langa tuai. Mana tu e lua. E le fionga le lii e tu mau. Le ale winga o le upua fionga le tua. O le whali li wina i le ngana pertania o le upua fionga o le upu word.
A le upu tava i le ngana e peru o lona winga. O le upu ua tūlei mai le fofonga o le atua. O le whawinga ina o le upu a fionga o ni mawhauwhaunga ua whaale o ina po ua tustusia. O le ua whao o atu e le perfetau i Isaia i le nua yuta le upu po a fionga tu sao mai i le fofonga o le atua. Whamoe moe o le perfetau. E na ia malama lama tangata o le nuu. O le whiau leo o ia tau watu ia te ilatou e leo se whiau mai se isi lava tangata. Ai o le whiau mai le atua. Ma o le whiau la, o le whiau whaala ai au, ma le whiau whaamawhana whana mai le atua. O le whiau o le sa o le tonga, ua tua na ia wha, ai fōtua ai mai le manu. O ta uol tu spa ia o a fionga le atua. E le ngata o a fionga ua tu leia mai e le atua, ai o a fionga foi ua tustusia. E le na o se manatu po o se langona ua tupua e le fina ngalo le atua, ai ua ia feta leia mai lana tō wha malana wha autau tanga i anu te hon tangata. O le tuspa ia, wha mau maunga le o a fionga uma mai le fonga o le atua. O le tu mau e wha vau o a fionga le atua. E muli tai lona na tura tu mau wha le atua. A whai e tu mau le atua e wha vau, e tu mau foi e wha vau ana fionga. E matua ese ma mau al tangata ma le atua. O le moli mau le a pala amo i a pala ko fa mai pala amo. E les tangata le atua e tala pelo ai o ia. Po se atali o tangata e salamo ai o ia. O il numero e luas fuma le tolu fe pe suma le iwa. Au yo sua foi malana moli mau e winga i le wha maoni o fionga le atua foi mai aia. E lei u vale se upu i upu le lei umana fita laima i ai ova i la inga o Israel. Na taunu uma lava mea na fita laima i ai le ti. E wha maoni i le atua. O fionga i ova. O le tala le lei. O le tala le lei e tu mau e wha vavau. O le moli maule al apostolo Peteru fe mai aia. O le fionga le li e tu maule e wha vavau. O le fionga fo i lea. Wa fola ina atu i ate o tona. Tala le lei. O le tuspa ia o le moli mau e le mawhai o na wha ato i lalo ina e so se tu a inga malosi. Wa tele ina o so whai e tangata le tali tonu le tuspa ia. Ma fesilingi ai le moni o fionga wha mau o le tua. Ai o loo tau tala ma moli mau pea le tala wha solpito. I le wha taunu ina o walo anga i a wala e sili o na mata ina. O wā venga wha mau ina o wha mau ninga ia. O le mana pa ia o le atu. O le upo le li. I le masuia i lona natura. E sui tangata. Sui e tunu. E sui malo. E suia mea uma. Ai tu mau pea le tala le lei a le atua. O le tatu tali tonu ia fionga i ova, e a vea o se malo si fou il tangata whatua tu. E sui ai o langa mai le leanga i le lei. E pai atu ma sui ai le natura o le tangata. E ave se ai le fefe. O le upo le atua e au mai ai le wha mafan whananga. O le upo le atua e wha pa ia ina ai le loto ma le ola o le tangata. Lau soe. Wha malo sia e la fionga ai ova lo tatou whantutu. E au mai ai le mawhana whana ma le malosi asa uma. Wha tūmawina ai lo tatou whamoimoe. E mawhai e tangata o le atua o na sa ili atu ia fionga le atua mō wha mawhana whananga. Wha mawhana whananga e le ngata i lea e sa ili atu i le fionga le atua o na o le tatou wola masarsaro. Ma le ola popole vale. O le fionga le atua. E au wala mai ai wha mawhana whananga o ia meun. O le tala le lei mo tangata tali ton. O le alofa wha maoni o le atua
ma le whaola tanga fola ina e tō mau e whaavavau mo I lātou tō mau ia te ia manawhio. Mai le whai salamu o le tangata e pei o le mutia o naso, e pei o le funga o le vao, e whaapea o na funga mai o ia wa a angi mai ai le matangi, o na le ai le o ia, o le toi loa foi o ia e le mea sai ai. A o le alofa o iova, mai le vavau lava lea, e o le whaavavau, I e matau ia te ia. O lana ami o tonu foi, e o le whanau a lātou whanau, I e tausi lana whengai. Ko nisi to e tima inga mal whaamalo si awa le lio Yesu I ona so o whapea. Ioanes huma le 5. Wa uma o na whaama maina o tau I le upu na o tau talatu ai I a tau tau. O le tu mau I a te au mau I a te ia. O ia lava e fua tele mai. A whaitau te tu mau I a te au. A tu mau fo ia upu I a tau tau. O mea umalava tau te mana na o ai. Tau te ole atu ai. O na whaia lea mo tau. Na tau tau iova o la ia toi wha fo I sia le tāwhianga I uta. Na ia tau tau fo I mora la tau wha o le tanga e ala ia Yesu. Wamaisa ia o le leo o le wa alanga I le vao. I nā te wia o tau le ala o iova. I o tau wha lau le leia le ala tele. I le vao lafu a mo le tātou tu. O sauni uninga le tangata. A wā i fight toa le wha o le tanga. Toi o seanga o na tātou whaamana tuina lea o le fio mai o le upo le atua. O Yesu ke riso lea. O ia o le afionga le atua na ia whai ai le langi ma le lano langi. I le eise mea tasi o mea na whai ai le I whai ai le li o Yesu. A o Yesu o le upo le atua na wheta lai ai le atua o na iai le o mea uma. E ma vai mea uma. E tu mau pea a fionga le li. Ia ia te ia o na viinga. Nei maso uma I o il whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Se o tātou te tālo. Le atua pa I ai. Ma tau te o atu I o luma I le loto mau lalo. Ma le masiasi o mātou loto. A wa le a vea lawa fionga ma tapa sā o lo mātou ola. A ua whape nao na taula la mātou vai o mātou lavatu ina nau. Ua fua mātou wa mionga I o mātou lava mawhauwhaunga. Ma mea e whaamalia ina ai o mātou langona. A ua mātou whaatua tua nai la ua fionga pa ia. Le upu o le ola, le upu e maua ai le whaamafan whananga. Le upu e sui ai o mātou loto. A wā ua uma o na e whetalai. O aua fionga e tū mau e whaamavau. A mātou wō la I whea o loo I a te oe upu o le ola. A ua mātou vai lava le atua. A wā ua le eise whaamalo si au I a te mātou. O mātou pa ua tumai le loloto o le ola. Le aise lango. A wā ua mātou wō teito tasi. Wā noa I mātou malawa fio. Wa mātou tu ua o wala. O wala pa ia. O wala e wha sao ina ma wha ma ngalo ina ai li tangata. A wa mātou o ese malawa fio ma o wala pa ia. Mātou te tatalo se ia e wha ma ngalo ia te mātou. Wha ma ngalo le I fonga au tangata I le nei foitai au fau le tua. A wa le tusa lava I mātou. Ma lou lava fina ngalo pa ia. Wa e wha mawhana whana mai. I o mātou ola.
Ua e au mai le amanoa mātou te sa ili atuai ia te oe ala i le salamo. Aua mātou le whaia lava o ia mea uma. Aua mātou sāva valipea i ala pong sā. Le tua lo mātou matai. E e wha maa ngalo o tangata. I e suia o mātou wola. Au mai o mātou loto se loto e au ngofie. Mātou te whaalongo ai lau upu ma sui ai o mātou wolanga. Mātou wha to ese i lau fio le atua. I lo mātou wola le wha maoni a te oe. Mātou wha tumutumu lima lo mātou wola tautua. O le iso mātou wha tinonga i le ala e ao ina o mātou whaia i le ato toa. Le alo mātou matai se e wha maa ngalo le mawhutanga mātua maa inga. Mātua ma whanau. Wha pēnā whoio na wha maa ngalo mawhutanga wa mātou whaia. E o lava i tonu a mātou e kālesia. Le tua mātou te whātu ese o na o le mātou wola po pole vale. Lo i tau o le olanga ua whapena o na mātou tau wivi ai i le aso, ma le aso. E ei foi o na a fia lo mātou olanga i le nei foi vai tau o whamai. E la ngona ai le tangata le whātua ma le pole vale. Le whamoe moe mea uma i a te oe lo mātou mtai. Mātou te whawhetai ona o le awa noa ua e au mai mātou te toe sa ili atuai i a te oe ala il whātua. Whātua i a Jesu ke riso o lo mātou o li ma le whaola. O le na ia tā pena ma le whaola tanga mō le tangata anga sala. Ina ia sauwhanga atu i le ola e whaavavau. Le tua whasoasoani mai na ia tu maupea lo mātou whātua. A wane i whe mou wai i mātou. A ia tu mau i ate i mātou le ola whātua ma le talitonu i te oe. Whamoe moe i lawa fio e maiselama i taimi mātou te mauai tinga. Le tua whamanuia i la mātou e kālesia. Mai lava i maunga te tele se ia o i maunga iti. Mātou talo se e whamanuia i nai o mātou tina mata mātua. Mai se fo i lātou e o lo a fia o lātou tino i whamai. Mai se fo i o whawhainga tāo le soifua ua matua. Mātou talo le atua e te whamanuia i whanau ma ainga o e o lo lātou tau sia ma waia i lātou. Mātou talo foi e te whamanuia i nai a mātou whanau. A pēnao na fia o lātou ola i le tūlanga o au ina i le nei vaitau. Ai mātou te talitonu o lo i ai i lātou i a au anga le lei ma au saunga le mua o e lo mātou mtai. Mātou whātalitali le tuai. Tei me whaali ai lo mana. Tafi e sea ina ai. Wha mai e peo na o lo a fia ai le lalalangi mau tangata. Mātou talo e te whamanuia. I o mātou a inga o malawa i te tonu e kālesia. Whamanuia i lau au whainga aluenga tofi. E o lo lātou taua swina le ipu o le ola. O lau tala le leilea. Whamanatu ia te i mātou le tua le pa ia o awa fionga. Pei ona mātou whai tau ma mawhau whau le nei aso. O awa fionga e whaavavau. Ma awa fionga e mātou te mauai le ola e whaavavau. Pea whai mātou te tali tonu i lau tala le lei. Le tua whamanuia. I ngā luenga le lei uma ua whaia e lango i nai tangata mamai. Whamanuia e lau au whai ngā luenga o e olo whai ngā luenga. I le pō male au. I e tautua ina o mātou tangata o na o le whamai.
Mātou te whamoe ma whātalitali pēr I a te oe. I la mātou vaenga o te toe o la mātou whainga malanga I le nei fo I tau sanga. Ia te oe pēr lava le atua le tamale vi inga o le whanetanga. O le pule ao ma le mana. O nisi na o mātou te talo. Tu ina atu I la wafio I le lota whaafitai ma le whatu atua. E ala ia Yesu ke riso lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Amen. O la tātou whai ule Sauniga I lona vi inga ua saunia mai. E le ka le sia I mangele. O le tātou whainga lotu nā le nei tai au. Tal tonu o lo tō maua o malawa se tai au manino. Ia tō maua foile mālosi whao popo le tino. Ia mai se le nganga ma le mawhau. Tātou tāl sia pe lava. Ia le awai mai pēo le tātou matai. Ia lango ina I tātou wa o tātou whenga iai. Whawhainga tāl ne foi wai tau.
ia manuia tele lau whaafonganga, ia mau whainga malolonga il nei fo ia sa. Ai o te whai ul Sauniga, se foi tau mai la apostolo Petero e whapea. Hao le tua e ona le lofa tu noa malawa. Le na wala wina I tātou ia I watu I lona manuia whaavavau o ia ke riso Yesu. Pe ati ngā ina utou I nā yaso. Wha ato to ina utou e ia lava. Ia wha atuma wina, ia wha malosia, ma ia wha ina utou. Ia te ia levi inga ma le malosia wha vavau lava. Amene. Tātou te talo. Ia I o mātou lunga o malawa le atua, ma lunga o lau whanau I le lalolangi. Le alofa tu noa tele o lau o fia o lo mātou atua. Le alofa sili sili eso Yesu ke riso o lo mātou whaola. I le mafutanga whaavavau ma oea nganga pa ia. I le nei lava I tu waso, se ia o atu lava I le whaavavau lava. Amen.